Dijo que quiere que la rompan, después se enamora y se hace la tonta. Ahora estoy metido en un arreo familiar. Pregunta a la tía que cuando voy a aprender. Señora, con permiso, que bien le queda el guiso. Qué buen ADN tiene, pero todavía no quiero hijos. Cuando quiera yo le aviso y le invitamos para el bautizo. Estoy empaquetado con